amigos, aquí vamos a enseñarles un kit de supervivencia como nosotros. Miren. No, amigos, se está riendo porque ahorita vimos que un niño gordo se cayó ya. ¿Cómo se cayó? Amigos, de hecho. Bueno, mira, este es el kit. Mire. Mire con atención, por favor. Tiene 2 cueros de estos que son muy resistentes. Se llaman tripas de pollo. Tripa de gato también. ¿Tú tienes tripas de cerdo? Tengo 2 de estos cueros que se los ponen aquí. Este es para canicas chiquitas y este es para grandes. También tengo muchas gomas de estas elásticas. A ver, que pégate. sirven para pegar. Se pegó, amigo. Tengo 3, bueno, dos grandes y una chiquitita. Y este es el kit que tengo aquí. También tengo una resortera que es hecha, mi papá me la hizo, es de fierro, miren. Y Si quieren comprarla, pues no pueden porque no es mía. porque no está en venta. No, miren, amigos, A pueden ver. ver. Miren, este loco siempre le pone cinta a todas sus resorteras. Ah, sí. Y luego le puso, y Agus enseña cómo ¿qué le pusiste? ¿Qué? ¿Qué? Ah, esto fue... Porque un día, Esto es de fierro y aquí hay fierro. Esto es como una camisa que le puse aquí, la envolví y le puse cinta. Y aquí está para como a veces... porque un día le pasó. Un día me pasó que le puse un tubo y se me fue la rulla. Y le puse este para cuando tire, que se me suelte, no se vaya. Y pues lo demás es de otra resortera que compré. Ya. Bueno, amigos, ahorita empezando a grabar se pegó. Aquí tengo una liga. Bueno, estaba acá. Déjenme guardarla. ¿A enjuagarla? A guardarla. Lo ponemos así y ya. Esta de caja yo la hice. Es de cartón. No, yo pensé que era de fierro. Ya. Tenemos unas tijeras. Por si ocupamos arreglarle algo, pues le podemos poner algo a nuestra resortera. Ven, mira, muéstralo. Aquí, ven. Aquí. Ahí voy, Aquí mijo. hay hilo dental, no sé por qué está esto aquí. A ver, úsalo. No, porque, miren, este es muy resistente. Mire. Miren. Sí, este es muy resistente. Aquí también tenemos esto. ¿Ya vieron? Nomás falta que traiga un lonche ahorita para cenar, ¿eh? Aquí tenemos lo interesante. Bueno, no interesante. Son muchas bolitas, miren. Canicas, Canicas y bolitas que yo hice. Estas son para pegarle a los pajaritos. Eso es malo, pero nosotros le pegamos porque... Por diversión. No por diversión, sino que por tenemos hambre. Y quien no conozca, hay unos pájaros que se comen que se llaman... Conguitas. Hay algunos que se llaman conguitas. O turquesitas. Turquesitas, y en otros países le llaman como tórtolas. Y bueno, ya. Bueno, amigos, y también hay los palomos que esos... que Se llaman huilotas. En otros países no sé cómo le llaman. Aquí se llaman huilotas y aquí también se llaman palomas. Y aquí hay muchas, miren. Ya. Ponen pausa. Cierto. Aquí no sé qué hay. Ah, hay rollo. No sé por Por qué. si le da ganas de hacerse el baño, amigos. ¿Qué? Un hombre prevenido. Vale. Como hace ratito. Ya. Amigos, les juro que allá... Ay, tú ahorita pensé. Ándale, ya. Pero acércalo más. 1, 2, 3. Salió. Acércalo más. Miren, aquí tenemos bolsas. Estas bolsas son muy útiles. Por si queremos hacer algo, no sé. Si le pegamos a una tórtola o torcasita, no sé cómo le llaman en sus países. Agarrarlas y Ahí ponerlas. meterlas y cuando las echemos en este. Vamos, miren. Estos también sirven para meter muchas cosas. Tengo muchas, miren. Tengo muchas, no sé cuántas hay aquí. Bueno, amigos, pero como tenemos muy mala puntería. Ah, tienes, yo soy No, con ti puedes, con tu mano quebrada. Bueno, amigos, pronto voy a hacer un video de yendo a revisar al médico, así que espérenlo muy pronto. Así que, venga, continuemos. Y pues ya, esto es todo. Ya es todo. Esto y lo que hay acá. ¿Qué pasó? Esto no es lo que... Si saco todo esto, miren, son muchas. ¿Y si las saco? Amigos, luego vamos a hacer un ¿Sí video la de jugando saco? canicas. Ah, sí, canicas. A ver, déjame intentarlo. Mire, así de. Tú, llévate tú. Aquí mi amigo se le fue una canica y pues está buscándola. Aquí, amigos, ya lo encontré.
A ver, trátale de dar a esta que está aquí. Aquí, amigos, para Ahí que está. no se... Mira. Aquí, mira. Sin puya aire. Sin puya. Ay, no, eres bien malo. Ahí va, A ver, segunda- voy yo. segunda A ver, oportunidad. segunda. Ni lo va a poder llegar. Miren, amigos, si le he ganado con más potencia, le digo colado. A ver, ahora otra. Ahorita voy yo. Uy, Ah, casi. te doy. Y eso que no es zurdo, ahora voy yo. Mire. Así que chiste. Ay, casi, es que como estoy. Bueno, amigos, yo acá voy a poner aquí. Y última. No, con esta sí lo voy a dar porque con esta yo sí me hallo. Ay, casi. Bueno, amigos, yo de aquí sí le puedo dar. Ay, no, cuánto que no. Ay, casi. Bueno, sí le diste, pero. Oh. Y luego falta la última que... Ahí está. Ay, se me fue. Mm. Bueno, amigos, eso se la quería dar al camarógrafo. Así que continuemos ahorita. Bueno, amigos, ahorita vamos a guardar el kit. Y pues a ver qué hacemos, ¿verdad? Porque